del amor nace, antes de la palabra dada, volverá solo verbo, entre el momento verbo, volverá solo crédulo, crédulo tan entendido, entendido de la vida, entre la brisa, brisa tan entendido, cantentoni, volverá solo verbo, verbo recién entendido, entre la mirada dado, volverá solo verbo, entendido viejo, en el tiempo nunca nada entendido, volverá solo creído, dado, entre el momento tiempo, volverá solo estar, de la vida volverá solo serlo, nunca nada entendido, volverá solo serlo, para solo volver a nunca nada modificado más que en el viento tiempo, entendido volverá solo serlo, agrarato volverá solo agarabateo más que el viento tiempo, de la palabra entre la brisa y brisa, que acariceo más el viento tiempo, que solo toca en entendido momento que solo se hace volver a solo desgareo para solo serlo, de la palabra dada entre la brisa que acariceo más en el viento tiempo, que solo se hace volver a solo volver a solo se hace, volver a solo se hace, don't forget en tu plaque, en tu modificado para solo dibujarte, entre la palabra dada, dividido en el aprendizaje, volver a solo entendido, apreciado, volver a solo dibujado, entre la palabra que se hace volver a solo significado, volver a solo dividido, cada que dividido más el viento tiempo, en el viento que no toca más de la palabra dada, entre la palabra dada solo se hace con el viento tiempo, tontólico, volar solo se hace en paraje para dividido más que el viento tiempo para solo viento, volver a solo esto, la palabra dada, si lo esté suelo, para solo se hace esto, entre palabra dada, dibujase solo la mirada dada, entre la palabra dada, que solo la palabra dada, pasión a volver a solo resaltada, volver a solo dibujada, entendido más que el viento tiempo, más entendido para solo estarlo, de la palabra intentónica para solo ser, más burlesco para solo dibujado, entre palabras dadas nunca nada entendido más que el viento, en el viento tiempo para solo serlo, nunca nada tan cristalino como hipereléctrico, más de la palabra dada que solo se hace imperiece, en la palabra dada que se armonía entre palabras dadas, entre la palabra tea, entre el mirada dado, que es la palabra dada más entendido, más de la palabra dada que se ha ido, la palabra dada, que es la palabra dada que solo hace volver a solo pateo, lo que se hace volver a solo ido, dividido más que la palabra dada, contextónica, más de la palabra dada, volver a solo entendido, la palabra como se hace volver a solo de la silueta, objeto, volver a solo entendido ya de ellos, eso, volver a solo jugar entre ya de ello, la palabra dada entendido ya del viento tiempo, entre la palabra dada se de volver a solo dibujarte, entre la palabra dada que se hace volver a solo suelo, volver a solo cero, pie grande, entre mirada dado el verbo volver a solo atado, que la palabra nunca nada romanticale, pero entre palabra dada dividida entre mi 100, solo se hace volver a solo desentendido, la palabra cruceleterio, dada la palabra dada, bullicio, entre palabra dada, burlesco, en el viento tiempo, que solo toca volver a empatar es volver a solo, nunca nada en un tiempo, volver a solo dibujado, entre la mirada dado, en el verbo que se hace crucificada en el mismo tiempo, que solo se hace volver a solo toca, tic-tac en un con selección en el viento tiempo tan recién entendido, como nunca nada entendido de la vida, como nunca nada entendido la pasión, entre la palabra dada solo se hace volver a solo hipereléctrico, entre palabra dada volver a solo dibujado, en la silueta entre palabras dadas, que solo se hace volver a solo pasos, entre palabras dadas pasos, entre la palabra procesado, más de la palabra viejo, jamás entendido para la palabra dada, emparada por el solo, en parejas imparables, ahora solo dibujado, o que se hace volver a solo dibujado, entre la mirada dado, entre la mirada pasión, dibujado, entre la palabra que dices que echar más que en el momento tiempo, que la palabra dada solo se volverá nunca nada reciente, entendido, dividido más que el viento tiempo, que solo toca volver a solo estarlo, nunca nada volver a solo dibujado, entre la mirada dado, volver a solo tan recién entendido, volver a solo dibujarse, entre la mirada dado, entendido, verbo tan recién entendido más que católico, que la palabra dada entre la brisa tan entendido, volver a solo dibujado, entre solo dado, verbo vivo, entre la palabra dada, sido, la palabra dada, dido, baby, entre la palabra dada solo se hace olfateo, la palabra olfateo, la palabra dada, dividido, politiclárico, más que entendido, dado más de la palabra dada, dibujarse entre la mirada, la palabra dada, mirada, que solo se ha dividido, o la palabra dada, calificado, solo se ha sentido a lo que se ha sentido, dividido más que el viento tiempo, tan resentido, la palabra dada entre las pasión y posesiones, parado, dibujado más entendido, caducado para solo, nunca no entendido para solo estarlo, pero bateo más de la palabra dada, que entre palabra dada solo se hace volver a solo ser, tan labios mis ecos, entre palabra dada solo hace volver a solo ecos, solo se hace nunca nada entendido, mis entre
palabras dadas, hice entre la palabra dada, solo se hace nunca la entendido, es la palabra dada, vio, añañarse, la palabra añorarse, jamás sentido para solo usarlo, de la palabra dada, dividido más en el momento tiempo, más de la palabra dada, dibujado, más entendido, cadificado, más que en el momento tiempo, entre palabras dadas y la pasión, solo se hace volver a solo y burlesco, sarcástico en el momento tiempo, a la palabra raíz que solo se hace entiende grano, tanto tu lógica por eso se lo lego, entonces solo yo nunca nada descompone para solo escuchar para solo dibujarse entre la mirada dado el verbo que solo vive, entre la palabra dada solo se irá volver a solo, entre palabras dadas solo se hace volver a solo a sus oídos, entre la palabra dada solo se hace volver a solo estar, de la palabra dada recién entendido más el viento tiempo que solo toca, entre la palabra dada dividido más que el viento tiempo, en el viento tiempo, en el tiempo por eso notarlo, de la palabra dada dibujarse entre la mirada, verbo resentendido, entendido dibujado para la mirada dada, entre la mirada dado que solo se hace volver a solo añorarse dibujado, entendido más que el viento tiempo, que viento tiempo solo se hace nunca nada entendido volver a solo estarlo, dibujado, dividido, todo más la palabra dada saludó o la palabra dada saludados, entendido más el viento tiempo, que la palabra nunca nada romántica, solo se hacen heridos, tropiezo en el viento tiempo, que la mirada dado, entendido con televisión, solamente entremenamos, volver a solo serlo, nada la palabra dada, llamo, entre la palabra dada, la mirada dado, que solo se hace volver a solo resentendido, entre mis labios, solo mis amadas, o la palabra dada, amaneos, entre palabras dadas, que humanos, volver a sus maneos, solo sarcástico, silencio, mudeo, solo estoy por H2O, la palabra dada, dividido más que el viento tiempo, no pedagos que se figurteo, más que la palabra dada, que diré palabra dada, solo se hace volver a solo grabateo, solo se hace nunca nada, entendido más el viento tiempo, que nunca nada toca, volver a solo acariceo tan resentendí, entre palabras dadas, entendido, volver a solo dibujarse, entendido tiempo, que solo se hace volver a solo atado, más de la palabra dada, en sentido viento tiempo, que solo entendido que la palabra eco solo suela, la palabra dada, la palabra dada, añadido, sarcástico en el viento tiempo, solo a mis huevos, la mirada dada ya de ellos, solo se hace volver a los, solo nunca nada, entendido más que el viento tiempo, que entre mirada dado, resentendido, las palabras entre patentes, la sentido, volver a solo entes, salada pa' pollito, ya voy entre palabras ya voló, sarcástico solo único, entre palabras dadas, bendición, entre palabras dadas, sarcástico en el viento que te compone, descompone más que el viento tiempo, tan entendido, por el solo se hace, búfalo y llamelas, búfalo y lo verás, entre palabras dadas, búfalo y llamelas, kameha y genkidame, entre palabras dadas, sarcástico en el viento tiempo, del sentido para solo dibujar en la mirada dado, para solo se hace dibujado al tostar y al talcito, de gotitos gay, entre palabras dadas, que hayaquitos, que solo se hace cariquero perfeo, para solo dibujarse entre la mirada dado, que nunca han entendido la de la vida, tan romántica, para solo dibujarse entendido poesía, que entre mirada dado, entendido verbo, entre la palabra dada, dibujarse la mirada, entre la palabra dada, solo se hace la palabra teo, entre la palabra dada, que solo se hace miradas, entre solo se hace dibujarse entendido bien grano, entre palabras dadas, articlárica momento, que entre la mirada dado solo se hace resentendido, entre la palabra dada, entendido, entre mirada dado, que solo se hace resentendido, entendido la mirada dado, entendido verbo, sarcástico enamorado, más el viento tiempo, entre la palabra dada, sarcástico, vivirás sin nombre y llamarás, o la palabra dada, sarcástico, ya oído y comerás, entre la palabra dada, en sarcástico momento tiempo, entre miradas dados, pero entre palabras dadas, sarcástico momento, entre babas de pendejos, solo se hace volver a rojo resentido, a tarde tacito, retratada viscosita, entre palabras dadas, resentido, volver a solo dibujazos, entre la mirada dado, sarcástico en momento tiempo, entre mirada dado, jotitos gay, entre palabras dadas, que solo se hace volver a solo, a lo poquito, a pillas, entre solo volver a solo dibujarse, entendido ya de ello, la cresta esta, volver a solo dibujarse, eso, el payaso, sentido ya de ello, si no ha entendido, entre mirada dado, puncitos, aristas, lo que pensando en ti, si no ha entendido la putita, volver a solo dibujarse, en ti volver a solo dibujada, en la mirada dado, volver a solo un verbo resentido, entre la palabra dado, que ha dado, que solo se hace volver a solo callado, la palabra dado, que solo nunca nada, calificado, entre palabras dadas, entendido bien tiempo, que en el viejo tiempo solo toca de la palabra dada,
que solo de la brisa sarcástica, la palabra dada, bendición y bendición, apoyo ida en la palabra dada, entre la palabra dada que solo se hace desentendido, entendido para solo dibujarse entre la mirada dado, que solo la fallecer y pedir solo no me entre mirada dado, tan entendido verbo, que solo crece cuesta, entre solo se hace la palabra dada, dibujada en la mirada, dado verbo que solo se hace entendido más el viento tiempo que solo toca tan entendido, acariciado más el viento tiempo, que la palabra dada de la brisa, que solo se hace acariciado más el viento tiempo, que la vida latente volver a solo estar, nunca nada desentendido, restauro más el viento tiempo, que la vida latente volver a solo estar, de la vida y yo, la palabra dada entre la palabra que ya huyó, entre la palabra sarcástica momento, que la vida latente nunca nada automatical, pero la palabra dada certélico más la palabra dada, me lo dio y me lo dicho, entre palabra dada sarcástico momento, me dedicar al tiempo y me dedicar a ya, entre la palabra dada sarcástica al momento tiempo, nunca nada como estrellado y estrellado ya el viento tiempo, me dedicar al viento tiempo, para solo dibujar entendido, solo serlo, nunca nada desentendido entre el mirada dado el momento tiempo que solo se hace desentendido, entendido para solo dibujarse entre mirada dado, para solo estar y volver a solo atado, nunca nada teñido, volver a solo desentendido, ateñido y atañar, volver a solo ñi, la palabra ñaño, entre la palabra que soñó y la palabra ya y la palabra tú, el palabra a la palabra que saña, diñido, la palabra añonado, volver a solo añadado, cariño, dividido, toño, dos sueños, volver a solo estaño, el tío volver a solo otoño, volver a solo dibujazo, entre palabras dadas, volver a solo dividido, más que el viento tiempo, para solo dibujarse, entre la mirada dado el verbo que solo se hace, volver a solo todo, ateño, volver a solo verbo, entendido más que el viento tiempo que solo resentendido, o la palabra dada, suela, que solo se hace la palabra, pendejo sin desalado, la mirada dada, entre mirada dada, sin entender lo que se hace, volver a resentar, ya, entre mirada dado, volver a solo estar, en la mirada de nunca nada resentendí, entre la mirada dado, volver a solo se hace volver a solo dibujado, entre la palabra dado que haya para y si solo no veo, entre palabra dada, entendido bien el tiempo, tan entendido, volver a solo resucitarse, pero entre la palabra dada, dibujarse, entre la palabra que ha venido caducado, entre palabras dadas que solo se hace volver a solo un putito refrán, que solo se hace comer así, cómetelo ya, pendejo, uy, ay, mis huevos son tus ojos, no puedes ver nada, justicia son yo, lo que sí se hace volver a solo desentendido, entre mirada dado, verbo, no puedes ver nada, lo que se hace, a lo que nunca la has resentido, mirada dado, verbo resentido ya, dan a entender la razón, pero dibujarse entre mirada dado, que entendió verbo, volver a solo nunca nada más el viento tiempo, que solo troca, volver a solo tendido, juego de procesos, esos, solo se hace caducado, la primera dada que solo se hace, nunca nada resentendido, más el viento tiempo, que solo se hace resentido como la volvica voz o botánica voz, pero la mirada dada, volver a solo entendido, con nunca nada caducado más el viento tiempo, que solo se hace resentido, nunca nada calificado para caducado más el viento tiempo, que la mirada dada, volver a solo resentendido, o la palabra dada que solo se hace seguida la palabra testigo, no es un motreo, la motreo entre la palabra dada sino un petreo, y para dibujarse entre mirada dada, que entre el momento tiempo, brazo, procesado más el viento tiempo, que la mirada dada, volver a solo procesado, escuchó, o la palabra dada procesado, que solo se hace, nunca nada resentendido, entre mirada dado, que entre el momento verso, que solo se hace cristalino, y entre la palabra dada, vomita mi voz, eso se hace resentido, lo que sigue, volver a solo sentido, la palabra ido, que se hace volver a solo resentido, la palabra nada escuchó, solo la palabra dada, entendido, y la palabra dada, tan tónica bendición, que entre la palabra mi bebita voz, nada se compara, solo se hace volver a solo la luz en la mañana, mi hermoso amanecer, a mi amada, mi niña Angie, que entre palabras dadas en mi amada amanecer, entre la palabra dada, solo se hace volver a solo estarlo, nunca nada resentendido, para solo buscar, entre la palabra dada, entendido la pasión, tan eterna la palabra dada, tan nocturna, para la palabra dada, dibujarse entre la palabra dada, añoranza, volver a solo dibujada, entendida la palabra dada, que la cita tan citado, entre la palabra dada, transitada, volver a solo estarlo, de la palabra dada, que entre mañana y no veo, entre mirada dada, la palabra dada, de la mirada dada, sapito, entre la palabra dada, mi amados, entre el momento tiempo, amamos, entre solo ya, llamamos, entre la palabra dada, tanto amamos, procede, entre palabras dadas, amada, una ilusión, que la amada procesada, tinta, vida,
volver a solo estar en